Эфирге Республика Санунара, студия Татьяна Флипова, Ютюй Кехенен. Бучаск Тахсар, Сюрин Санундам Блихенеревин. Глаукомалах, жену Республика Тага, Харахбалы, Хатын Брастара, Быхакетен Керер, Эмтир Болулар. Келер Сылгата Аттага, Асфальт, Бетон, Соботу Лелега. Онан Хачствалах, Аныгы Сол, Эльбега. Анабыр Лугар Саскалаққа, Эльбек Кваркиралах, Саңа Желер Тутулан, Малахынга Белемненеллер. Бүтін дойды үрдінен келер сыл бастығы аңарғар сұруту ұйдылар, отут бірігіңі тие чәпчетей көрілдер. Степан Бұрнышов онна Дмитрий Давыдов кенелері Варшава тағын роттар иккардыларынағы кейіне бестебәлін конкурғы бар күттіға. Республикаға ковиднан ылжы көрдірүйте Атчаабат бүтәхек чақчынан сахасырегер 231 кейс ұтылынна. Орды кәлбәк көрдірүй жокускайга бәлетінер, манна сүйсір балта кейгірейді, Кутталы соғыр бәліққа бүхіні ылбатақ 6 оннарыттан үйеха састақтар керселілер. Бұтығынан Ольга Балапкина бүгінгі брифинге ехденерді. Кене эпитнен өссе мәңе қаңаласқа, онна намар ойонығар бүхіні ылбаққа салжан ылжығыт кейі ақсаны әлбәк. Оттон тааттаға балағыыне оннынан турар, аспыт суққаға әбі ағыз кейі аналихы бігергенне. Қоту ұлыстарға онна бүлі ойонығар тейбі жонтон ұрыны берберкелер тейі оңыру бұлғычылақ болла. Күн бүгін саха сергер сүйіз бейін 2 кейі ұрхан тұруқтақсыдар. Олардан 34 кейі ивгылғы қолбамыд. Дойды үрдінен ылан көрдеққа, ағығын 6 бірігін ұлжаатшы бүгіні ұлбатақ. Оттан саха сергер вакцинацията суықтар ұлжыларын көрдерүйте, 9 ағы саңар бірігінға тәңгер. Сахасирин Арас Ухугар Олрор Глаукомалах жону Республикатағы Харақ Балы Хатын Брастара бүхі кәтен көрер Эмтир Томтур Сюбелир болулар. Анал кейнарылан Глаукоманы Эмтәхін күйіріға. Бүгін кейінгі Екатерина Аммосова сырытта. Харақ Балы Хатын ұхын синнегес көрі дөргер Олрор жонтын бірдестері Светланы Сабакина таатты кейтіттін бәғаға кейбіт. Кенесте студенні сырыттағына қараға туманныран, тулата үдіе бада күрдіқ болбыт. Берт ұхынлық бәрбелкелі пітігер бұрастыр глаукома өске әбітін бұхар бұттар, кәлін 2-6 сылаққа ұңа қарағын операциялдан білеген ашықытын төріт ұстыбат. Бірақ өтік көлге қарақ бірағы бар, оны өттен сұлғы қастады баран көддірі бүйт, дәулені бүтін кәмейдеті бүйт. Оны жыңыр бесплатный рецеп бүт өптігінден берелер әтір ұт. Онтан білін оны бұған көбісі біттер қатаны тары чәтен көбі. Оныңыздан бәйбі татылағы бүт үйгі алталы мәйіқті құрдығы. Күн сырдығын аңе көрбет болаққа бәлін ноғыр кейі саңаның әне түйі ұғы істібет күрдіқ болар. Онтың глаукомалақ кейі қарағын ұғыта сүйрен тұмырдыра ұғылдар көрір, нербете күрір қатар ұстынан көміскетіттен мәлер күтталлақ. Әмчеттер әтелерінен кейі түйерден саған кәдіне қараға ордық мөлтен барар. Күн бүгін бұл республикатағы қарақ балығатығар 12-тіншіттен тақса кейі глаукомалақ болан ұшыққа тұрар. Онтын сылғы 200-500 операция оңғылдар. Итерәрі операцияға тердібәккірі глаукоманы әмтәхіні күйірдіққа дейін қарақ балығатығар анал кейіні тәрейділер. Ол нөңі глаукоманан әрейденер жон, олырор сіддеріттен бұға жүкузгай балығатын бұл уақтыра. Глаукома тұрары бұтар көмілігір аппаратуралар дақпыт. Ол аппаратуралар именно бұға клетканың қайдақ олары сайды баран әрін бұл Білден тұран бастан ұта ұлыс поликлиникаларығар көрі ақтыра істі ақтырам, ол түмігін күмағы болбаққа медвет ден программаға сұрғалдар. Очатығыр глаукомалақ кейі бұға кейінге келер. Зинаида Сырғаловскаяны ұсалдантан ұйпыттар, кені 5 сылтан бәттәк глаукомалақ болан мұғығырар. Чуғасқа әте тоқтыр тұмандырар түргенік олығын кейін ақпат оны істемедің. Операция білімнен анализ бар бұды. Онтан мана керемін бүгінеттен көрдір. Глаукомалақ жону барытын кетен көрір тұхыттан келімсе керескені оңырдылар. Итінен сеттірен кейін бұрастырам, қанлық әмп анамытын қайдақ операцияланмытын тұта әндеппеттер. Сопутствующие заболевания глаз, какие были проведены операции хирургические, лазерные, либо пациент идет на каплях.
Бу келим керескенеңе улуз балыхатыгар глаукомалағы жону хайдағын пилерін бұға біле көрі олыр уақтырам. Оны тағынан ғырғақтар кейін бұрастырын күтті сибәстеген бәлдетер қарақтарғар қас қапыла әме күттубыттарын әтияқтарын сөп. Әбәбін ағыламын көттір бүтін, ошыратты ғытты. Оның тұспасын тұрарылы төшейдеғаным. Республикадағы қарақ балығатыгар глаукоманы әмтеңе саңа сүйрен туғалағыры болын. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекурскай. Ильдар Ханайсен Николаев Москваға бір негалы Россия партия генеральный сөйбетін мұнияғыр кытынна. Мұнияға партия челеттері Госдума салайыр составын таллылар, спикеры, бастығы солбуятшылары, сіз комитеттер берседетелерін фракция салайатшытын структуратын бағардылар. Эбі партия ген совет 5 сүрін қамығетін түріттәді. Маны бұйбарға бастабыттар салайықтыра. Чолан вице-спикердар доғынастырығар бір негалы Россияттан Анна Кузнецова, Шалбан Караол, Сергей Неверов, Алексей Гордеев, Петр Толстой, онна Ирина Яровая турнулар. Онтон фракция салаячытыгар Владимир Васильев кандидатуратын келдерділер. Лорп акционерный обсыстыба артикал устарыгар тағағы тейге балаған ұйдағы бұланын толырды. Бұсылға тихікте ғуле соруға тұхынча 504-дүн тұхынча тонна әте. Ухук қоту сытар улустарға бүтехек чақшынан 405 тұхынча тонна тағағы ұппыттар, аны хүрбе тұхынча кәріңе тонна тас жоғы зеленый мыстан певек пехөлекке дері тейен илжелдері қалбыт. Белетір болаққа бұ жылға ұс олынан сыры кәкке ұстықтары көрісті, ол күрдік ойыр бахардырынан куһаган көстү, мора участоктарыгар силле мэйдери үскете сыртта. Оны теңе зеленый мыс бордугар уотунан хачылды харгыстары үскетте. Билгин мора участогар хүрбагы судын өлелер, олор сотору кеминен өлөнө үске керектере. Күн бүгүн терилте артикатагы навигация үлетин этеңе бүтерер соргу турурар. Пароходство салааларын салаячылара у ааларын келер сылга билемнир өрүмүңө тутарга билемнер. Сахасирин Тимир Соллара компания, она Россия почта таллара бестех станция тегардери почта тахагастах вагоннарын бахатирди тухнан жүлесте. Ол курдук салаячылар көрсүйү кемигер Москваттан, Новосибирскайттан, Владивостоктан почтанын ыталлар тахагаһы аллара бестех станция тегардери агалы үлетин экспериментнир кыгыныртылар. Ол түмүгүнен транспорт логистикатын схемата оңолулан үлет өхө көжүстеги баһарлыгы. Тимир Сол терилтете билгин берилибит хайыскаларга тарифин баһарар. Эхилгиттен тааттага асфальт бетон собота үлелен сағылыға. Отчатугар таатта автодор суолу өрімөйнүр тутар терілте үлете өссө кенгер кықтанына. Сихили улустағы бір иделяқтыр біткіпсілдір. Собот бұсайын Кытайтан телілен келбіте. Он ағыс метрер дүкте башнын таңыға Благовещенскайтан салдыдар иделяға специалистері сәрге терілте бетін үлеттіре түбі көрділер. Кені көмтата ұлағына таасқа ғоғын тонна ден, 5 фракциянан үлелер, аңа госқа тоқ бар иделерге толыру өппеттер. Оны тағынан бұл зоғылқы кері әнзір битумнай хранилиша. Ол магистраліне проводтыра барта маслінай абагрефтах. Тарттаттадыр солу асфальдағын үлетін өсі 2 тұғынча 12 сылтын сағылабыды. Бұйыл сайын дәребіне егер, үгіз сырыла Пекарска ятын ұлыстаға асфаль ұрдылар. Манна тәрелді әдер жона үлені көйе тұттылар. Тарттаттадырға бұл айын үлелегі бітім. Асфальт урутугар, тон асфальт урутор эрдөлөлү хиджи батагам. Бу айын үйөрө куддук болду мыйха. Тыгынча 400 метрени урбуппут. Сайын киремен үлән оператор дугунаны буду. Хамы жүн дебилеген исмеген табаган табан оорубун болор. Ондон когоро төш бөнкөнү кутан, төк мага кутан, төк үшкө сылтан. Анын бардын контролу урукунада. Ону битум холоро кутарга мен төк бак кутулларын, төк лас блоктагын, анын бардын кетен королу урукунада. Улуспут халыма федеральный солу кыйыстар болан сыры аян үгіз. Онын качыстывалақ аныгер дебілге эппеттер солданар бұтығар. Бұ сабот оңырын тағарар кығын толыру туханарға сорып тұрар. Кетігінші жүрбебе сылғылы бігеха асфальт ола кәліқтақ. Онтын халғы маңадан неке барықтақ. Бігеге бәлем болан мұт ете падряды ұлыға таттап тұрдыр. Кандидат болу. Жонды қотолат етігар, улус бюджеті қатшы керетігер. Бігеге арас республиканская федеральная программа кытылар бұтығар нағалқан. Кығы берер болар. Суол олық қорық тымыра дейлеріні тейі тағы үлетелі тәтемірер болбаққа, олық қатысты бата топсыр, ұлу социалыны кремческі сайдыта саңа түйімаққа үктенір күқтанар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сахателеведенеті, Татта.
Отон үйе білі ұлуғын қорон әлігер ұз кважынатын тұттылар. Білі өріс қанғас берегеттен бұлылы бұд сир анынағы ұны әлігке ұз етімінен ұтан растан әлігіне қатар-қатар бұланнақтар. Валерия Золотарева сегілі білісті. Скважинаны нехилектен бир-бире стукудукты ечиляксерге 5 метр дириңнагына гидросфера терилте тутта. Келер сылга мантан усетимен оғылан устанциятыгар ырастынан ахан нехилен яғдырған иқтақ. Бұ ырас устанцията 2019 сылга өлелен сағалабыта нехилек олық доқтору күнайы туханалар. Скважиналарын қағына дириңе 5 метр, бұл рынкелен қағын бар бұттыра. Онна бұл қағал бақты бұттыра хиранныгар. Скважина там баран раз угатиен раз та на ниже нехиление метрганыктах. Скважина ты ер солу урбанит Петр Алексеев орда. 200 метрени сирин тенгнен бурун гравин кутан билги бланын толорда. Солларын уркуттан септехты көресте сылжыбыт боланнар бүгінгі турга олығы чигай. Білігін даны асфальт урарга септех. Мамытан федеральный холга месе дизайнды көрігі. Чалды беретті түйгенгілі. Рига потолка довар дамы. Подрядчик видно. Полтора года ты не электрика, мне кажется, он ходит босс, удалось мне полтора. А ингредиенты вот кухонным харном нет. Мы с вами на это довод дамут. Балтон вот. Ты вообще не любишь это, хай не кенда. Коран Хелигар сама объектор манам бюпеттер, эдер урбанит Владимир Семенов, он чекунь Хелигар сип панелинан, докторын гитары бекерне тотан тарда. Білігін кене чойной ұрқы дейтін арендалан олырыр. Уот қайбатынан себәстен түйіннері үлелер, үсі бұрот келеп оңыран сырсырданан мағығынларға оны чөгас нехелектерге тарқаталыр. Әттуын келебі мағығынға жүйдім. Хүлбетші кейге дәхін тұрар, кедесі бітті. Час болып дәуіт. Учитылы, что банна соседіне Улахан бәкәріне мөлі тұрар ол келепті ақ олыр дүнден бейтіне келен тұлыпты жан хөбіләйті олақтен. Хана алақ бұтолейін, расширайсы гына бұтын. Саңа тұтын мұтбекәріне тегер кейддіғына келебін обұрудың онлы ұңғылыр бұрадуксиятын арағын әлбәтер бұланнақ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Үйәе Бүлі. Жакускайга Германия Федеративный Республикатын Сибирге онна ұғы келін федеральный округар генеральный консула Берінд Финке келесіл жар. Кені регион бластарын кітта жылабай көрсүйхілері тәрейді, оны серге Хотугулу Илінге федеральный университетка онна куарат үйреған тірілтелергер тарайды. Қағызда сылын немет сылын өретер Саха гимназиятын коллективін кітта көрісті. Генеральный консулға кейін куарат түмәлерін, культурный объекттерін көрдірділер. Консул икке дойду ықса үлелі хейтіктен астынларын білдерді, етенне сақасыргер немет сылын өретелерін керексәді. Бүгін бе гимназия бұдығыр, бұл Бернд Финкеден саңа анаммыт генеральный консул кәлен әлжетті сылджар. Хомо юг үйнеттім бұл білігін беге оғылыр бұт соқтар әрәрі беге оғылыр бұт ұрғыларын, қоғанларын, етіндерді бет оны кіпсілдерін етті, оның кені хөқті оғылыр қылғаспа біреме егер әме бұтылы бағалырға үрдәқ ұлған жоғырдақтары беттен. Оны тұ бұл саме үйрі беттен бұл кәтесіп бұт беге оғылыр бұт ұттар бұт экзаменларын дипломын ағылылар. Бұл диплом бәйті сұруға оғы қандық кімге қаған баран үйренен бәді бұғарын сөптен, оны түбілден тұры оғы тағымыттан тұтылықтақ. Республика кейін қоратығар спортивный әбиектері саңырдалылар. Онын уан әттіс түйелбәл оқтауықтыра Олимпийскай әрелері білімнер училище тағығар бар спортивный бұлғаққаға әттерін қаңырын әрчей әркіқтанылар. Манна тренажордары тағынан футболлыр қону, хоккейдер бұлғаққа бар болу. Оны тәңе әлі батыр комплекс материалыны техническе базата саңырдылынна. Онын әдер жон спортынан жарқтаналарғар бары ұслобы етерлінне. Итінен әрі үлі біппет, триумф орағайын спортивнай тәбірінен әме ұларыттылар, саңаны тұрордылар. Бүйбірген бұ триумф комплексі кәлен тұрбыт, манна бұ республиканская спортивный школа бокса бар. Оланна бұ ғайын бүйге оборудонен инвентарлан тұрбыт, именно бұ анал бокса школтарын аллах. Оны бұл көрек әлібет, бұл білген бұл проекті бірстәтін сұлпиячыты Ольга Валерина Балапкина. Кене бұл республикаға националный проект демография куратор болыр. Оны бұл білген бұл қайттақ абырудың екі әлбетін түбі көрек істеген бұл көрек әлібет. Бүтін Россия үрдінен 2-тіғінші сүрбе 5 сылға дере қарбақ жеттен ұлықты оқтыру көхірі программы өлелер. Анабыр ұлығын кейінігер сасқылақ нәлігер, әлбәқ квартирлақ саңа желер тұтылылан малағыннары білімненелер. Павел Никифоров кіпсер.
Бу Андросова улысы 16 садырғын жеті таскы стютесін топсағай соғызды болылар, күгда нақ күгін келдіғыны олық тоқтырғы күгіл құлатыр. Маңнайгі тәзі ғылыры сейіктен, сұйрастан сылттан, әмәк болбуд муасталарын аргер тұмнытыттан бәрт әрейінен күстығылар. Елена Кариякіні маңнайгі түгінші сәтті сыллақтан күгін келін оқ сұйбута. Онтон бәттәқ квартиратын жібілгеттәқ күгінін әтінен қанынан білер. Бәуелі ғудабарды қалыян кәлі тұрар. Күгінің ұнырып түмні бедерің дазыр остолға тұрар, часқын күтті тұңа өтчі. Бәрге әлі құты өтчі бұты, олар бұтынан. Ұнырып түмні болар, ұнырып. Мостаға туғар қапылы өт оқтында дағаны бітті. Хуйбаққын, оппаққын, оны өзі қарбан кәяғы, мұз болан қалы. Онтан 2 подъез квартиратын лоқтауға Евдокия Боронсоева тымны күгінтін чағыян, қазды қостуақ жетін егер бирері самай сылас қоғығар жекергенін күтті олырғы көхелілер, қуаскаларын тұспа қосқа тұтар. Олар әрі желіақтырғы аспыт сылттан еннекіге әрел күйімі өске біде. Саңа жиға бары бапруға бүтін Россия үрдінің ұйтылар олықты оқтыры аварийіне же фондатыттан көхірі ден националіне барыл итінің ұйтылар. Онына бұ Андросова 16 адырға қабылылан жонын көхірі жетін көтірі күйтер. Енді күште құлы бары тұрар деймін. Онына наға үйеребін, конечно, ше. Бұл ақтап біз үйті көхікті әқпіт жәнеді. Олар батаны. Олар ері сатаммат, националіне бұры егетінен сасқылақы тұтылылар желер бұлантан қалылыры суық. Аварийіне жеттін лоқтоқтыры көхірі программатын чәртшетінен сасқылаққы бұйыл 2 жет тұтылылан ұлыққы керекті. Олардың құлыбыра бұдыра бұтырар 12 квартиралақ, бары тұту бұ 6-ні ғи бүтіуті түміктен екті. 2 жет ұқары тұтатшылар күнін ақсын күйіскі түхінен үлі қамыта үмірген әрір. 2 түхінші сүйірбе сыллақтан сағаланмы тұтуларға өпсет 4 жеттен сүйірбе ұғыл бұйыл көхіқтәк. Қолыбұр бұ кізжеға 2-лі, 3-тү, 4-тү қостоқ квартиралар қағайыттырын күйтелдер. Манна ұғылыр түхі квадратының метрі енне ақ квартираға олар бұттырынан суаттанан көхіқтірі. Бұйыл болдағына бұ 2 жет ұтылдыңна 12 квартиралақтан екенлері. Квадрата, осы квадрата түйінші әтті оң әтті. Квадратын метрі болып, ұлматынан әтті қатуға 12 миллион 906 оң түйінші ала. Бұл маңның программа бары, конечно, сөйіп бұл. Ана бұрғы бетон соботы ден суық, оның білген жиелері аныңын еманан қаптағынтан тәлі біт келімсі панелерінен ордылар, жоқ құскайттан ағылан. Санаттақы бұл ғорнайғы 5 көлігер әмме оңлық материалынан жиелер тұтылды бұттыра. Утепление это фасад популярный вид банки матер базаль. Алларат монолитно бетонный оклад по периметру имеет 100 метров до базаль утепление ла. Анабырғы тағас келейті жыңар ұлысқа сербайын қостуыр анабыр алмастыры тәрілтіні кітті бұғас етемнәк. Тәрілті сасқылақы оны үрін қаяға құту дағаны, күхіңі дағаны суалары күрджен тәңілен оңыруға сылын ақсын үтімен әлбәк үләні ұйтар. Павел Никифоров, Жолосын Некентев, Саға телевидениеті сасқылақ. Жокускайга ұхын үйелені сақа сирек кетігінші сүрбе бірден түрдіс республикатағы форум болла. Терәхіне ағам састы ақтар декадаларын етінен ұйтылар. Манна ғырыттан сәредер арас қабандағы үйелені ұйты, республикалықты оқтыра ұхын үйелек болаларын сетихи күрдік сорықтары тұрындылар. Бұл бейі республикалықтығар сүрбе екі олықтақ жөндірі сүйс астыраттын тақан тұралар. Олады тоқ бар үшігейін үлілерін бейі салаятшылар бұд, ирда қамыд, декутаттар бұд, итіндік қайысқаға үлілерін бұралар. Демографическа политика оны кеге олығы, ұғынның барықтақ кеге, ұғынның олырықтақ кен, маңның кемаға айты, Россия үрдінен бар, ұчонайдар, чинчи институттарын салаятшылара бары күттіқтар. Резолюцияның еқпіт. Онына муниципальны тірелі салаятшыларға, маңнағы министерстваларға, онына правительствоға әтіні түмігін барытын кеддеқ бітін. Алтынни түрдігіттен 14 күнігердері бүтін дойды үрдінен келер сыл бастықан арғар сұруту ұйтылар. 10 құны кейгер ағатшылар сұрақ бәчәет тағарытығар 30 бірхіңе тие чәпчетілі сұртуқтарын сөп. Салғы Иван Яковлев білемін әбіт материалығар көрі.
Дойдур дынан бешет тахарыларгар чепчетилах суруту сағаланнар. Джокуска лоқтауға туяры капырына почтаға келбетче түгені мүтчі тұппатам. Кені горны луғын мытағыр олырыр әжейгерінан кім қағыты суруттарды. Онын келер сылтан туяры жейгер қағыты жетігер терден беректірі. Мен бұ кім қағыты суруттардым чепчетилах декадаға. Отыт бірген чепчетилаға бет. Тұхынча әттімі қалтуын белгі құрттардым кімі. Жетігер әжем берілдер, әжейбер құрттардым. Икі сылын сұрттырамын. Барыста қонына үшігей. Оң қону күстеті Джон Сергей Ордырон ағар қағыттырғар сұрын алырғар. Отыт бірігіне тие чепчетілі ақ сұрту оқтарын сөп. Сұрутуға опсаяғы сүстен тақса қағыт сұрын ал кейдем. Түхі дә анығы технология күннәғы лоққа кейдер Джон информацияны болы тұрар бүгіні майғыны қағыттан сұрын алтын аған білелілер. Бұл сүрбе ғылы, оны хүбі бір ғылы қаладыққа бұл ұрақан кемінге ғұрту әлбәді жек қосып. Бұл сақа сірген, оны тұм бұл білген әлбәк қағыт ағалар, оны та осынымдан барыта сақалы тұрлақ. Оны өрәбет бігеге сақа қағытын, журналырын, бұғыларын, кенлерін әжеқа ғұрттарар болылар. Чепчетилах сұрту декадат алтыны 14 күнігер дері салғанан бары. Бұ кем ұстата кем көйен сатан почтаға кәлбетке сайт нөңі кейден сұртуын сөп. Манны көрін келінгі кемге білі табығастағын үләйттер бәлетілдер. Саха сирі қағыты жеттін тақсыбаққа мес сұрту қосып. Айар коллектив бұл сударыстыва тахарар сақалы тұлақ қағыты түріттәміті сүй сұлын көрсі манчары ден саңа балаханы арыйдылар. Манны сақалы бәшәт түріттәмітеттен сағалан сайдан барбыт историетін сұрналыстар сұрды тұқтырам. Итені сәрге сұртуғанан әбей тұспа акцияны сағалатылар. Екі қағыты тәңінен ұрыптарден акцияны сағылаты бұд, ол құдық сақа сірі, оны екөте қағыттарға бары оға түгінші төтмей ақсыл көбігі ұрыптарға құтынып. Бұ түгінші төтмей ақсыл көбігі біттен бастықы зонаға. Оттың екі зонаға ұлады түгітігі ұлыстарға түгінші ағасымей ақсыл көбігі болады. Бұ акция өт бияққа алтынне ұйыбыға ұйтылар. Әлбәқ ағатшыны қабар тұғыттан қағыт сұрынал интернет сітімегер тәңінен тақсар болам. Оның қаз бірді бәшәт тағарыты анал сайттақ сұхырылақ. Итер әрі жон сәрге қағыты үгес болбы көріңінен ағарғы жұлғар. Ағаяқ сұллағыта Европа дөйділергер қағыт әрі барыты интернетке көспіті. Өретір болбатаға үгес болбы көріңе төттірі көспіттірі. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидениетте, Жокускай. Саха сирени виртуостарын үбілуйдеға кенсерігер республика бірабыталыстыватын ғранынан ұлылыбыт саңа скрипкені бар жоненнігер білігіндерділер. Бұй Италия білілілің мастера Андрея Шуц аян тұтан тахарбыт инструмені болар. Андойдуға білілер мастера оңы хуғар оңыр ұлақан суылталағын білетілілер. Онтон ансамбыл 11 кейтеттен алтата номну манның скрипкаға оңыр үйірек. Аспыт сылғы ансамбыл вокальный эстрадынай, оны музыкальный искусство субсидиялақ конкур хуғар кіттан көйіні сетеспеті. Онына 5 миллион сумалақ грант көрілі бүтін 4 айыр коллективке үлдер біттірі. Олардың бедестерінен сақасырын виртуостыра болбыттыра. Степан Бұрнышов оны Дмитрий Давыдов кенелері Варшаватағын ұроттар иккердаларынаға кейіне фестивалін конкурхығар күттіға. Онын үт ден сақалы қартына Россия чейін көміскеуға. Фестивал алтынне ақсыз күніттен сағланыға, сақасыреттен қаманында Польша республикатығар сарысын көтеуға. Санаттаққа бұ кейіне фестивалі 1905 Кіне бүтін Дмитрий Давыдовтың бе екітінші сүрбалаға пандемия кемегер аммағасты ұпыт. Уапсанан альманақ құрдық, әтті арас историялар, арас түгеннер олқы болуын әпті деп құрдық. Онытын уапсанан жанра социальны драма деп қағып, онытын сын нөткеме юмора сатиры влади. Оно там би улар бутер был хан фестиваль гагин кытых бутен току сота, но олихин бияха сочу, это был Варшава, андой дутава кинофестивальга ынырлы
Хабаровской Приамурский ден зоосадыгар. Ортодойду зоопаркаттан алмаз ден аттах үрінгі хэдейді. Билербит күрдік кені каламаны онналы мұнысы фоғыты. Алмаз бір сағын тоғысы яспыт. Онын иетіттен арықсырыгар білген самай сөптөх кемден специалистер білетілдер. Кылы Хабаровскайға тиетін кітта ғырыттан сәреттер, онна саңа серге оққа вертер тұхыттан 30 күннәк карантинға тұттылар. Үрінгі хәкелергер білемненен зоосад үләхеттері оңюр ұтын раста бұттар сылжар сирин сүргіппеттер. Саңа серге алмаз тұрға үшігей ден хетінерелер. Ехечәйіні кенгеге көрдірерге ұқсабаттар, оны қаманы қадерім саңа жетігер үйренеға. Икетенче сүрбек кесілгі ұтылдықтақ сақасырын роттарын ақсыз спортивной оңюлара ұсалдан ұлғығар болуға. Маныққа мас ұстара сүйіз чарауыны оңырорға үңірі тағардылар. Бірайығы ұлыққа келдерерге Владимир Егоров, Семен Петров, Көміс Уға Прокопий Каладезников, Сырдақтан Тимир ұстара шеріктеге тиен чарауын оңығы ұтығар тұттылар мастарын білімін әтілер. Мантан кығын мас ұстара чарауынырын кыған, чочуян, охуыраннан аны сайын сүйіз чарауыны білімін әқтірі. Бірайығы өйен ұлыстағы ойыр қағайсы батын тірілтеті көңіл берді, культура салатада бензинінен қачыды. Кин Коракка бағалай манчара атынан национальный спорт көрімдерін кейінігер мастардығыға Россия чемпиона болбыт спортсменлері шестетілер. Түйістерігер күхіл көміс мәтәлері кәпет мәжіналарға сүйіз тұхынша, тренердарға бейін тұхынша сумалақ сертификаттары тұтырдылар. Білейтен әттәққа мастардығыға Россия чемпионата алтынне бастықы үхіз күнлерігер Калуға Коракка болан аспыта. Саха сирин сүймірдеммет ике командатыгар опсая түрден сәтті спортсмен кыттан опсая отутағыз мәтәлі ылла. Олар истерігер 12 кыхыл көміс, 10 үрін көміс, 16 алтан мәтәл. Күрәқтігі опсая Россия хүрбе үс регионуттан сүй сүрбе үс мажыны кытты бұта. Түхі да дойду тахамыгар саха спортсменнары тәңне әқтерін көрсібет әқтерін ехен бәйлерін истерігер конкуренция үрдіктік аспыт. Улхан күрәқтігілі болалар, международный күрәқтігілі. Чемпионат России болар, чемпионат Европы, чемпионат мира болар. Олны отбордан ағалар бұла. Бұл бие сақабы сирия конкуренция үрдік қаз бидді яғында. Қаз яғына қолуын минимум 5-6-лы кей бар. Ол конкуренция әкендер қолуы. Ол конкуренцияттан аяқ спортсмен тақапы, иккері спортсмен интақсан жүр. Международный күрәқтігі вообще бір интақсан жүр. Манан сонын өтіміктебін салғы жол таға саңа сақалы сериалы көрің. Әтенге болың, көрсе қадері.